Чӑваш Енри пур муниципаллӑ округра та вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 547 пин гектар ҫинчен тухӑҫ пуҫтарса илмелле. Вӗсенчен 302 пин гектар лаптӑка пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑчӗ. Ҫумӑр ҫумарӗ пулин те тухӑҫ савӑнтарать. Вӑтамран гектартан 34 центнер тухса пырать. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 3 центнер сахалрах. Вырма вӗҫнелле ҫак кӑтарту татах та чакма пултарать. Уй-хирте ӗҫсем мӗнле пынине Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Муркаш тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсене ҫитсе паллашрӗ. Унпа пӗрле пирӗн ӗҫтеш Алексей Изотиков та ҫула тухрӗ. Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫ вӗресе тӑрать. Пилӗк хир карапӗ пӗр уй хыҫҫӑн теприне тасатать. Часах 80 гектар лаптӑкран сӗлӗ те пуҫтарӑнать. Хуҫалӑхра пӗр пин ҫур гектар ҫинче кӗрхине акнӑ, пине яхӑн гектартан тухӑҫа пуҫтарнӑ. Тухӑҫ кӗрхи культурӑсен пырать 37 40 центнер хушшинче гектартан. Ну, мӗнле калама, мӗнле хӗл каҫнӑ кӗрхи культурӑсем ҫавӑнтан килет. Хӑш-пӗр уйсем ав центнерта параҫҫӗ, теприсем пӗчӗкрех параҫҫӗ. Сӗлӗ те пӗр гектартан 45 центнертан кая мар тухмаллине палӑртать хуҫалӑх ертӳҫи. Тухӑҫа пуҫтарса илме нимӗн те чӑрмантармасть. Ҫанталӑк аван, техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ. Ҫапнӑ тырра виҫӗ техника турттарать. Вӑтамран ҫич вуншар рейс тӑвӑпӑр, вунпилӗкшар тонна. Анчах та ҫулсем инҫерех, пирӗн уйсем Советски тӑрӑхӗнче те пур. А кунта патрисем нумайрах пулаҫҫӗ ӗнтӗ. А так Советски тӑрӑхӗнчен 7-8 рейс кунне. Хир карапӗ хӑварнӑ улӑма тӳрех пуҫтараҫҫӗ, рулон тӑваҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӗрхисене акма тухмалла. Ӑна яланхиллех пин ҫур гектар ҫинче ӗҫе кӗртмелле. Пур ӗҫе те пӗр вӑхӑтра пурнӑҫлама ҫӗр ӗҫченне ҫӗнӗ те хӑватлӑ техника пулӑшать. Акӑ 585 илтӗмӗр укҫине тавӑрса парчӗҫ, 45% тавӑрмаччӗ те унта халь куҫарса парчӗҫ укҫисене, субсидине. Пысӑк трактор Пӳлӗре 27-35 илтӗмӗр тоже. Унтан тоже укҫисене куҫарса парчӗҫ. Евтихий Андреев ячӗллӗ хуҫалӑхра та вырма пырать. Кунта кӗрхи тулла пуҫтараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе туллин усӑ кураҫҫӗ кунта. Лайӑх кондиционерсем пур. Ӗҫлеме приятно, лайӑх. Ӗҫлепӗр. Ирхине тухатпӑр та улттӑсенче комбайнсем хатӗрлетпӗр те каҫхине вуннӑсенче пӑрахатпӑр. Иртнӗ ҫулта кӗрхи культурӑсене 300 ытла гектар ҫинче акнӑ. Кӑҫал вӗсем тухӑҫӗпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх пулнипе тухӑҫа типӗтмесӗрех уйран тӳрех управӑша ӑсатаҫҫӗ. Халь пин те тӑччӑр тоннӑпа чакнӑ кӗртсе час. Кӗрхи тулӑ. Ярапин 250 гектар, кунта 66. Ҫав лаптӑксене ҫан чуль пулчӗ. Пӗлтӗрхинчен нумай пуҫтарап. Пӗлтӗрхинчен шутасан 45 центр гектар пуҫне пулчӗ халь. Республикӑри уйсенче халӗ ҫиччӗр ытла хир карапӗ ӗҫлет. Ку хисеп тухӑҫа хӑвӑрт пухса илме май парать. Кӑҫал ӗнтӗ иртерех акма тухнипе кӗрхи культурӑсем те пӗрле пиҫсе ҫитрӗ, ҫурхи культурӑсем те, пӑрҫа тейӗпӗр, ыраш. Ҫавӑнпа ҫак ҫанталӑк панӑ вӑхӑтра, кӗске вӑхӑт хушшинче пурин те кар тӑрса тырра хӑвӑртрах пуҫтарса пӗтерме тӑрӑшмалла, пӗлтӗрхи пек каран ан юлтӑр тесе. Комбайнсен шучӗ ӗнтӗ, техника, тракторсен шучӗ пӗтӗм ҫак хирти кӗркуннехи ӗҫсене 15-20 кун хушшинче туса пӗтерме май парать. Ҫӗр ӗҫченӗн канма та вӑхӑт ҫук. Тухӑҫ пуҫтарнипе пӗрлех кӗрхисене акма хатӗрленмелле. Пур ӗҫе те вӑхӑтра пурнӑҫламалла-ҫке. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.